Jaga baine, jagat duene, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat ita, jaga Baline. Bali selalu memiliki keunikan dan ciri khas yang menjadikan Pulau Seribu Pura ini layak disebut sebagai museum hidup yang menyimpan beraneka tinggalan budaya adiluhung. Tata kehidupan sosial religius masyarakat Hindu di Bali dapat dilihat dari berbagai bentuk upacara yadnya yang dilaksanakan masyarakat Hindu Bali. Sebagai makhluk ciptaan Tuhan, tentu saja manusia memiliki kewajiban untuk berbakti kepada sang inti kehidupan, muasal dari semua yang ada di Buana Agung ini. Namun kelahiran sebagai manusia yang memiliki keterbatasan indera, tentu sangat sulit untuk berkomunikasi secara langsung kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sehingga dibutuhkan perantara atau sadhana untuk mencapai penyatuan spiritual dengan Sang Maha Pencipta. Keyakinan akan kekuatan semesta ini pula membangkitkan semangat krama Desa Pakraman Madangan Kaja, Desa Petak Gianyar, untuk melaksanakan upacara ngodak arca pralingga Ida Betara. Upacara ngodak arca pralingga ini dilaksanakan karena sebelumnya krama pangempon Pura Dalem Setra Desa Pakraman Madangan Kaja sepakat untuk memperbaiki arca pralingga Ida Betara yang berstana di Pura Dalem setempat. Belakang sane anggen ring kraman titiang puniki ring krama Madangan Kaja. Wantah indik arca pralingga sane sampun wenten ketah punika sampun napi wastane yen baosan ring pamargi sampun nenten layak anggen malih, duaning sampun napi wastane, bubuk kan wenten drika, sampun napi wastane nenten kadadosan malih anggen duaning sampun cacad sapunika. Nika mawinan pikamkam kraman titiang riki, titiang pinaka parwataka riki ring Madangan Kaja, napi wastane ngiring janten sampun pikayun Ida Dane sareng sami, sapunika kraman titiang riki ring Madangan Kaja. Mawit sangkaning paruman kasungkeman ring Ida Dane titiang sareng sami, raris wenten raris pamargi kadi asapuniki ngodak Ida Ratu Sesuhunan. Ida Ratu Sesuhunan pinaka niasan Ida Betara sane sampun kodak puniki menawi pamargi sane sampun niki wenten pinaka simbol barong. Wenten, yen sakadi riki ring adat titiang, kabaos wenten ratu istri, wenten ratu lanang, wenten ratu ayu, sisios nika malih wenten kabaos rencang-rencang Ida, gelar punika sane katanginin. Keberadaan Arca Pralingga Ida Betara di Pura Dalem Setra, Desa Pakraman Madangan Kaja, diketahui sudah ada sejak puluhan tahun silam. Sejak pertama kali nangiang, Arca Pralingga Ida Betara ini belum pernah mengalami proses perbaikan. Upacara yang digelar kali ini oleh krama Desa Pakraman Madangan Kaja merupakan yang pertama sejak awal nangiang. Ngodak sendiri merupakan sebuah prosesi awal saat masyarakat Hindu di Bali sepakat untuk membuatkan pelawatan atau arca pralingga Ida Betara, baik yang berupa barong maupun rangda. Prosesi ini tentu saja sangat disakralkan. Upacara ngodakin ngratep arca pralingga sané sugra titiang maparagayan barong, rangda, miwah réncang-réncang Ida Betara iriki ring palinggih Pura Dalem Setra, Désa Pakraman, Madangan Kaja. Mangkin prasida kalaksanayang indik upacara ngodakin arca pralingga barongé puniki, puniki wantah pamargi ngetut sapunika, ngetut pamargin lingsir-lingsir titiang kasarengin antuk krama désa iriki, duaning ampun saking riin puniki wénten palinggih Ida Betara iriki ring dalem sané marupa barong, rangda, miwah arca pralingga sedan parakanggé sané kaanggén masesolahan, inggih punika dumun wénten sesolahan arja miwah calonarang sapunika. Mangkin puniki wantah marupa pangetut pamargi sané riin-riin. Uningan titiang, indik upacara nangiang sesuunan sané marupa barong, rangda miwah pajangkepan Ida, puniki yén ten iwang ngawit punika sané riin sampun ilu pisan, sawatara daweg warsa utawi taun Masehi 1951. Indik artos arti sukseman ngodakin puniki boya wénten tios, pinih riin dumun arca barongé puniki kakawitin, kakaryanin antuk nunas taru sapunika. Daweg taun 1951 né puniki. Nah, duaning sampun kalawasan, ngodakan punika artiné ngecét sapunika. Odak nika kan yén basa ketah, basa lumrah Bali nika boréh, tapi boréh yén anggén sesuunan ngodakan besengné. Yén boréh raga antuk jamu rempah, yén sesuunan antuk warna, yén dumun warna Bali. Mangkin sampun wénten warna-warna modern, lebih dangan, masang sapunika. Nah, wau mangkin raris prasida malih kaodakan atau kawarna ulang sapunika teges arti ngodakan. Ngodak nangiang arca pralingga Ida Betara merupakan salah satu prosesi upacara yang sangat disakralkan oleh masyarakat Hindu di Bali. Hal ini karena prosesi ini berkaitan dengan kegiatan menyatukan kekuatan sekala dan niskala. Ketika krama pengempon Pura Dalem Setra, Desa Pakraman Madangan Kaja, memiliki niat untuk ngodak arca pralingga Ida Betara, sejak saat itu pula krama sudah mulai menjaga perilaku, tutur kata dan pikiran, sehingga vibrasi kesucian dan kesakralan arca pralingga tetap terjaga. Mengawali prosesi ngodak, sudah tentu krama harus menyiapkan material atau bahan-bahan yang dibutuhkan. Dalam prosesi ini, yang menjadi bahan atau material utama ialah taru atau kayu. Namun tidak semua taru dapat digunakan untuk membuat arca pralingga pelawatan Ida Betara. Taru yang digunakan harus memenuhi beberapa persyaratan, terutama dari segi kesuciannya. Oleh karenanya, krama Desa Pakraman Madangan Kaja memilih taru yang tumbuh di tempat-tempat yang identik dengan aura sakral dan suci. Puniki ngawit, napi wastane pidabdab titiang pinaka parwataka taler ring para kraman titiang riki ngawit sangkaning, napi wastane sakadi atur tiang wau paruman. Sangkaning kaya wak manah masyarakat titiang riki raris wenten raris pikangkan mapinunas, raris nunas taru ring palinggih. Taru nika wantah genah ring palinggih. Kaping siki wenten ring palinggih Gunung Merta wastane. Yen kadi niki ring adat titiang. Nika wenten taru kepah ageng. Nika sampun sane katunas. Anggen, napi wastane Ida Ratu Istri. Duaning nika sane janten sami sampun nenten angkat malih. Anggen nika mawinan tunas taru nika ring palinggih Gunung Merta. Nika wenten taru ageng mawasta taru kepah. Nggih, nika sane anggen. Sisios nika indik barong sane ketah pamargi sakadi sane kasungsung ring kraman titiang niki Ratu Mas. Nika taru pule nika genahnyane wenten ring palinggih sane riki ketah kabaos palinggih nika palinggih Mas Ceti. Nika taru ageng nika taler. Raris wenten Ratu Ayu yen ketah sakadi niki raos, napi wastan sane kabaos culuk dagingne nika ring kepuh. Wenten taler nika taler taru ageng ring kepuh. Sesios menawi ring rencang-rencang Ida wenten asu, wenten paksi, wenten bawi kabaos celeng. Nah, nika pateh pamargi nika ngangge taru kepah sapunika. Sane katunas ring kraman titiang ring Pura Gunung Merta. Nah, janten ring pinunas taru punika ngangge upakara. Upacara nika pateh mamargi taler sang sane muput Ida Sang Maraga. Kesakralan upacara ngodak arca pralingga pelawatan Ida Betara memang telah nampak dari awal persiapannya. Sebelum krama melaksanakan tahap demi tahap pelaksanaan ngodak, terlebih dahulu krama meminta petunjuk kepada Sang Wikan tentang hari baik untuk memulai upacara ngodak. Ini dikenal dengan istilah nuasen karya. Setelah mendapatkan hari baik untuk memulai, selanjutnya krama akan melaksanakan tahapan berikutnya, yakni nunas taru atau kayu yang akan digunakan sebagai bahan utama pembuatan arca pralingga. Dalam lontar Barong Suari dijelaskan dengan lengkap dan gamblang tentang rentetan upacara yang harus dilaksanakan saat ngodak nangiang arca pralingga, termasuk jenis taru yang sesuai untuk ngodak arca pralingga Ida Betara. Setelah memperoleh taru, barulah kemudian sang undagi mulai menjalankan swadharmanya. Selama proses ngodak berlangsung, secara bergiliran krama pengempon Pura Dalem Setra Desa Pakraman Madangan Kaja akan menghaturkan banten setiap hari hingga prosesi akhir, yaitu masupati. Indik édan rangkaian upacara ngodakin Ida pelawatan Ida Betara Ratu Sesuunan riki ring dalem, wénten puniki édan-édan pamargi, pah-pahan pamargi saking ngawit ngantos puput. Nah, inggih punika saking ngawit nunas duasa ring Ida Peranda, Ida Sang Sulinggih, pasiwan jagat iriki, sampun kaicén duasa, duasa ayu utawi hari baik. Wau raris kamargiang inggih punika nunas taru. Wusan nunas taru, wénten prosesi ngrendem tarune punika. Yén kudang sasih, wau molayang utawi nyalonin pun puput rangdane punika, sareng-sareng raris kaodakin sareng Ida Betara Ratu Barong puniki. Sapunika risampun sedeng ngodakin punika ngrahina wénten banten katur ring Ida Sang Hyang Taksu, ring Ida Betara sané malinggih iriki antuk Jan Banggul, Ida Jero Mangku Dalem sané malinggih iriki. Punika ngrahina maturan ririg kan cara drikine, banjare magiliran maturan ngrahina sapunika. Gumentos sangging druene puniki puput ngaturang ayah, ring sampun puput malih nunas ring anak lingsir, indik dewasa ayu ritatkalaning pacang mlaspas masupati mintonin utawi ngerehan arca pralinggan. Indik taru sane kaanggen ngadegang arca pralingga iriki, utamannyane untengnyané iriki ring Pura Dalem Désa Pakraman Madangan Kaja, boya wénten tios, puniki sangkaning baos Ida Sang Sulinggih, Ida Siwan Jagat tiang sareng panglingsir-panglingsir titiang. Sedeng becik pisan titiang nyungsung punika lontar Barong Suari. Ring lontar Barong Suariné punika munggah sapunapi sapatutnyané iraga sotaning dados umat sedharma, dados agama Hindu, utamanyané iriki ring Bali, palet-paletan sané patut kamargiang, ritatkala ngodakin palawatan Ida Betara, utamanyané taru napi punika. Nah, manut dagingin lontar Barong Suari, taler ring lontar Ketusan Panca Durgané puniki munggah, wénten punika taru pulé, taru kepuh, taru kepah. Nah, punika sané patut kaanggén pelawat-pelawat utawi tapel, minakadi barong, rangda, celuluk, srenggi miwah pajangkepan Ida Betara sané tiosan. Dalam prosesi ngodak arca pralingga Ida Betara kali ini, tentu saja pemilihan taru sebagai bahan dasar menjadi hal yang sangat penting bagi krama dan sang undagi. Untuk itulah lokasi tempat nunas taru tidak bisa sembarangan. Hal ini juga termuat dalam lontar Barong Suari. Di sana dijelaskan bahwa taru yang tumbuh di tempat-tempat yang disucikan atau disakralkan, atau dalam bahasa lokal diistilahkan dengan tenget, adalah lokasi yang baik untuk nunas taru. Hal ini tentu saja sangat logis, karena aura kesakralan dan kesucian lokasi tersebut tentu memberi vibrasi dan energi yang baik. Mengingat taru ini akan dijadikan sebagai arca pralingga pelawatan Ida Betara. pura dan setra atau kuburan merupakan beberapa tempat yang diyakini memiliki kekuatan spiritual dan supranatural yang tinggi, sehingga kedua lokasi ini menjadi rujukan yang sangat ideal jika mengacu pada isi lontar Barong Suari. Manut sané wénten ring lontar Barong Suari, indik taru-taru sané patut kaanggén arca pralinggan Ida Batara, minakadinyané barong rangda miwah sané tiosan, punika patut pisan gumanti nunas ring genah-genah sané suci, ring genah-genah sané tenget, minakadi ring dalem, ring pura-pura sané gumanti madurgama, miwah ring pangulun sétra. Duaning manut daging lontar Barong Suariné punika pecak Ida Batara Siwa sareng Ida Batari Uma matunggilan punika ring genahé sané kabaos Sétra Gandamayu. Ida Batara Siwa duaning tedun dados sugra, dados Sang Hyang Kala Raja. Ida Batari Uma dados Ida Batari Durga Déwi. Irika raris matunggilan, matemu rasa kadi ketah jatmané ring iraka iriki ring jagaté. Duaning paragian para déwata, ritatkala Ida matemu rasa rabi makakalih punika raris wénten kama medal. Kaman Idané punika raris mentik dados taru pramana, taru-taru ageng, taru sané tenget punika. Nika mawinan, nika patut kaanggén arca pralingga mangda kasidian, mangda kaiyangan antuk Ida Sang Ista Déwata sané patut malinggih ring arcané. Untuk tetap menjaga kesucian dan kesakralan arca pralingga pelawatan Ida Betara, tidak sembarang orang diperkenankan untuk membuatnya. Ada persyaratan khusus yang harus dipenuhi oleh seseorang yang akan menjalankan prosesi ini. Undagi merupakan sebutan bagi seseorang yang memiliki tugas dan tanggung jawab mengerjakan arca pralingga pelawatan Ida Betara. Seorang undagi pun harus melalui tahapan-tahapan penyucian sebelum menjalankan swadarmanya. Hal ini termuat dalam lontar kuno Plutuk Empu Kuturan. Di sana diuraikan tentang tahapan-tahapan yang harus dilalui oleh seseorang tatkala memutuskan untuk memikul tanggung jawab sebagai seorang undagi. Biasanya seorang undagi terlebih dahulu melalui proses pewintenan dan mabersih. Ini bertujuan untuk menyucikan sang undagi, baik secara jasmani maupun rohani. Bahkan ketika memulai tanggung jawab ngodak arca pralingga, sang undagi pun harus tetap menjaga ucapan, perilaku, serta pikirannya, sehingga vibrasi kesucian pelawatan Ida Betara tetap terjaga. Indik sangging utawi undagi sang sané patut ngodakin arcané pralinggané puniki, nah punika wénten munggah ring lontar Plutuk Empu Kuturan punika pesenganyané. Arika teges pisan. Nah, sakéwanten duaning sané mangkin iraga ring Bali kaiket antuk jaman, perubahan jaman. Yén dumun fanatisme tinggi pisan lingsir-lingsir duéné. Yén anggén ték lontar Plutuk Empu Kuturané punika sang sané dados ngodakin maka undagi, maka sangging, napi malih ngaryanin palawatan arca pralinggan Ida Betara sané gumanti kasungsung antuk jagat. Punika patut sang sapuniki, sapunika. Nah, duaning mangkin iraga kabanda antuk jaman, perubahan jaman, kesetaraan, toleransi, punika wénten perkembangan-perkembangan. Sakéwanten wénten kantun ané patut kamanggihan, inggih punika sang undagi utawi sangging patut sané sampun mawinten, sané sampun bersih, asapunika. Mangda dados dané Ida utawi ipun ja punika ngabag, napi malih pacang ngaryanin punika saking noktok taru ngantos ngodakin sami punika nganggén prana. Jaga bainé.